Witam na naszym trzecim turnieju Bućki, kaszubskiej gry Bućki. Kto wie, jak się gra w tą grę? Ręka do góry. Chyba wszyscy wiedzą. Wszyscy przed chwilą mieliście szkolenie, no to jak wysłuchaliście? No właśnie. Do gry potrzebujemy co? Kija, specjalnego kija oczywiście. Piłeczki. W dzisiejszym turnieju będą brały udział 4 drużyny. Kaszebska Barcelona, może być? Tak. O, Kaszebska Barca. Jest Kostia, Zuzia, ty wymyśl. Jaka nazwa sportowców? Macie jakieś? Mati, jakbyś się chciał nazywać? Zrób FC Kostia. 2 punkty dodatkowe. Kaszebski Barca. Ale słabo. Kaszebska Barca. 3-4. Weź śniadania. 4. Ekipa Georgia. Oni już wygrali! Manu, zostaw! Sędzia od razu! Ale zsunęli, co?
Prawie. Nie, prawie. Brawo. Wysyłacie kuń. Tutaj w końcu chyba kontynuujecie jakiegoś mistrza wywodujemy. Teraz się ktoś Jakiś talent się objawi. pompuje. Nie, to się jakiś talent się objawi. Ja mi go podrzucił na oczy i został. Ewa, nie bójcie! Zobaczcie, jaka profeska! Ani razu apteczka nie przygotowana, ale ani razu nie była potrzebna. Tak jak powiedziałem, piłka nożna jest sportem bardziej kontuzyjnym od piłki. I w nogę też nie widać, wszyscy tak, szli normalnie i nie kulą. Także brawo, brawo, jeszcze raz. Dobrze, później pogadamy. Kasiepski Barca. Brawo, zapraszam, cała drużyna! Stajemy tutaj, tak jak do piłki nożnej. Tu, hop, jeden koło drugiego, hop, hop. Każdemu. Już, stalony na pizzę i napoje. Jeszcze też. Na bogato. O, Sorrento, do lepszej niż Muzińskiej. No tak, Sorrento to lepsze niż. Brawo, brawo do Ciebie, Kuba, brawo. Gratulacje, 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 gratulacje. Brawo. Brawo! Dziękujemy panowie, wracamy! Taloni, puchar, to najlepszy suchar. Świeży miód. Wyżej głową. Zostaw kaucję.